Pamiarsa, Dinas Perhubungan Kabupaten Buleleng nureksain ring samian kawéntenan bus sané pacang kaanggén dados angkutan mudik warsané mangkin. Panureksan inucap wantah matetujon antuk mastikayang kaselametan panumpang kantos ring genah tetujon. Ring kawéntenan makatah angkutan mudik, pamekasnyané bus-bus rute Jawa Bali nglaksanayang uji kendaraan ring Dinas Perhubungan Kabupaten Buleleng ring rahina Soma galah semeng. Tim panguji saking Dinas Perhubungan nureksain ngawit saking piranti lampu, sistem rem, kir, sistem kemudi, rumasuk awak armada, mangda panumpang molihang rasa degdeg salami pamargi mudik. Kepala Dinas Perhubungan Kabupaten Buleleng Gede Gunawan AP nlatarang, rem cek kendaraan rauh mangkin magenah ring Dinas Perhubungan Buleleng, mangda ngwantu tim nglaksanayang panureksan. Tetujonnyané wantah mastikayang sami angkutan mudik sampun negepin standar kelayakan. Lianan punika, indiké inucap taler pinaka pangupaya ring sajeroning nyokong program mudik sané kaulengang olih pemerintah. Antuk selanturnyané, kawéntenan bus puniki kaicén rekomendasi kelayakan angkutan. Yéning sampun negepin standar uji kelayakan sané kamargiang, pengujian kendaraan manut Gunawan pacang kalaksanayang kantos arahina sadurung pangrauh Lebaran. Kami mendahului melaksanakan pengecekan terkait dengan pelaksanaan angkutan Lebaran. Kami sudah bersurat, kemudian hari ini direspon oleh para pemilik bus, sehingga pemilik bus yang ada di Singaraja khususnya, mereka seperti yang sudah kami sampaikan dalam surat, untuk melakukan pengecekan, baik itu pengecekan secara manual maupun pengecekan secara komputer. Di sini kami melakukan pengecekan, seluruh penguji kami, kami turunkan untuk melaksanakan pengecekan pada tiga bus. Tidak menutup kemungkinan, karena kami memberikan ruang waktu sampai dengan angkutan seterusnya selama Lebaran, kendaraan pribadi pun kami gratiskan untuk pengecekan angkutan yang dipergunakan oleh pribadi maupun angkutan umum. Gunawan ngaptiang, para PO-PO bus digelis nglaksanayang panureksan ring Dinas Perhubungan sadurung mamargi tur nganter para penumpang. Komang Yuda, Bali TV.